Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат. Мапелиты Сабина. Абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый фӕнысан кӕндзыстӕм. Йӕ цӕрӕнбынаты нӕбары чи ныууагъта, ахӕм ӕфсады бинонтӕ райсдзысты цӕрӕнуӕтты сертификаттӕ. Арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министрад йӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ кӕны. Цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисы ӕмӕ ма ноджы цӕрӕнбынӕттӕ амонд кӕй фӕуыдзӕн? Куы ӕрбакъахдзӕф кодтон Рӕстдзинадмӕ 1009 азы, уӕдӕй фӕстӕмӕ никӕдӕм ацыдтӕн, ӕрмӕстдӕр кусӕн газет Рӕстдзинад-ы. Авдазы рӕстдзинады фӕдыл Цӕгат Ирыстоны адӕмон газетӕн стыр бӕрӕгбон. Республикӕйы цӕрджытӕ йӕ уарзынц ӕмӕ йӕм алы бон дӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц. Куыд архайынц ныртӕккӕ рӕстдзинады кусджытӕ, базыдтам ӕй. Цӕттӕ сты, цӕмӕй уын консультацитӕ радтой, уый тыххӕй. Пъамидор зайын кӕнынмӕ, джитъри зайын кӕнынмӕ, нахторы куысты, цыдӕриддӕр ис хъӕууонхӕдзарадон куысты. Цавӕр хоры мыггаг ныссадздзынӕн ӕмӕ хуыздӕр кӕцы техникӕйӕ спайда кӕнын хъӕуы? Хъӕууон хӕдзарады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн ӕмбӕлгӕ ӕххуыс республикӕйы районты ӕнтыстджынӕй кусынц компетенцийы центртӕ. Чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ хӕцыдысты ӕмӕ адӕм, тынг бирӕ адӕм уыди ӕмӕ нӕхи лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ дзӕбӕх рахӕцыдысты. Цӕгатирыстойнаг богӕлттӕ ӕнтыстджынӕй бацархайдтой ерысты дзюдойӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон чемпионаты архайдтой дыууын ӕртӕ азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсментӕ. Ӕдӕппӕтӕй 500 адӕймагӕй фылдӕр се нтыстдзинӕдты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстонӕй ӕртӕ адӕймаджы хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты паддзахадон хӕрзиуджытӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы кады цинӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин бафыста бадзырд фӕллойадон ӕнтыстытӕ ӕмӕ бирӕ азты рӕстудӕй чи фӕкуыста, уыдоны схорзӕх кӕныны тыххӕй. Цӕгат Ирыстонӕй чи фесгуыхт, уыдонӕй иу Дзгойты Таймураз, акционерон ӕхсӕнад Горевский Горно-обогатительный комбинаты директорӕн радтой хӕлардзинады орден. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт дохтыры ном ныр хӕссы Хъуытиаты Цӕра. Уый бирӕ азты у профессор Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы. Цӕгат Ирыстоны регионалон хайад ӕмӕ Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Цӕллагты Викторы та схорзӕхджын кодтой Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕджы номӕй. Хуссар Ирыстонимӕ ахастдзинӕдтӕ та Владимир Путин банымадта хорзыл. Фӕлхасадон зилдух дыууӕ бӕстӕйы хсӕн афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы. 2010 аз дӕр равдыста хорз бӕрӕггӕнӕн. Уый тыххӕй ныхас цыд Кремлы Бибылты Анатолиимӕ фембӕлды рӕстӕг. Хуссар Ирыстоны сӕххӕст кодтой 4 миллиард 270 милуан сомӕн инвестицион программӕ. Дыууӕ президенты бӕстонӕй ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны дарддӕры райрӕзтыл. Республикӕйы ӕххӕст кӕнынц сӕйрагдӕрыл нымад чи сты, уыцы мадзӕлттӕ. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл раздӕры министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы президенты администрацийы ӕмгуыстады фӕрцы къухы бафтыд бирӕ ӕнтыстытӕ. Нӕ размӕ цы хӕслӕвӕрдтӕ сӕвӕрдтам, уыдон иууылдӕр сӕххӕст кодтам, фӕнысан кодта Хуссар Ирыстоны президент. Бӕрӕггӕнӕнтӕ куы райсӕм, уӕд инвестицион программӕ 2008 азы Хуссар Ирыстоны ӕххӕстгонд ӕрцыд 100%, 2010 азы та 97%. В прошлом году мы зафиксировали рост товарооборота, что тоже не, не может не радовать. Но и выполнена инвестиционная программа в объеме 4,2 миллиарда. Я знаю, что у вас есть еще некоторые соображения по этому поводу, как можно дальше двигаться и что является приоритетным для республики. Я очень рад. 128 адӕймаджы ӕгас дунейы фӕрынчын сты коронавирусӕй. Уыдонӕй 45 сты Уӕрӕсейы цӕрджытӕ. Се хсӕн чи фӕмард, ахӕмтӕ нӕй. Ӕртӕ дзы сдзӕбӕх сты, уавӕр ӕвзӕрырдӕм ма руадзыны тыххӕй аразынц ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Уӕлдай цӕстдард цӕуы арӕнты, уым санитарон уагӕвӕрдтӕм райдыдтой лӕмбынӕгдӕр кӕсын. Рынчындӕтты фидаргонд у сӕрмагонд фӕткӕвӕрд. Уӕдӕ цӕрджытӕ дӕр сӕхӕдӕг се нӕниздзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц. Ӕххӕст кӕнынц ӕдасдзинады домӕнтӕ. Уӕлдай къӕрцхъусдӕр уӕвын хъӕуы ӕхсӕнадон бынӕтты ӕмӕ транспорты. Уым дӕр ӕнӕниздзинады хуымӕтӕг домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Иу ахӕм Дзӕуджыхъӕуы 34-ӕм маршруты нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ маршрутон таксийыл йӕ фӕндаг акодта ӕмӕ базыдта, шофыртӕ куыд зилынц сӕ хӕдтулгӕтӕм, уый. 34-ӕм маршрут у нӕ горӕты цӕрджытӕ арӕхдӕр кӕмӕй пайда кӕнынц, уыдонӕй иу. Уымӕ гӕсгӕ вирусты ныхмӕ мадзӕлттӕм шофыртӕ здахынц уӕлдай ӕргом. Сӕ сӕйраг хӕс бӕлццӕтты ӕдасдзинад, фӕлӕ се нӕниздзинадмӕ дӕр ныртӕккӕ цӕуы лӕмбынӕг цӕстдард. Маршрутыл цы шофыртӕ кусынц, уыдон алы рейсы фӕстӕ дӕр лӕмбынӕгӕй дезинфекци кӕнынц хӕдтулгӕтӕ. Бӕлццӕттӕ цы бынӕттыл ӕмбӕлынц, уыдон ныссӕрфынц спъиртӕй. Афтӕмӕй вирус ӕрцахсын зындӕр у. С 1 марта Фыццӕгӕм мартъийы нӕм хицауадӕй ӕрбацыд уынаффӕ, уӕдӕй абонмӕ цалдӕр хатты маршруткӕйы дезинфекци скӕнӕм, стӕй изӕрыгон гаражы куы сӕмбырд вӕййынц ӕппӕт маршруткӕтӕ дӕр, уӕд сӕ уым дӕр ма иу хатт ныссӕрфынц. Ӕппӕт дунейы дӕр тох кӕнынц коронавирусимӕ, мах дӕр нӕ бон цы у, уый кӕнӕм. Се нӕниздзинадмӕ сын афтӕ бӕрнон цӕстӕй кӕй кӕсынц, уый бӕлццӕттӕн дӕр ӕхсызгон у. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр ӕнӕниздзинады домӕнтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кӕнынц. Мӕхи дӕр ӕмӕ мӕ бинонты дӕр къухтӕ хсӕм алы хатт дӕр кӕсӕй-фӕнды исчи куы рбацӕуы, сывӕллӕттӕ дӕр, нӕхӕдӕг дӕр, бонсалдӕр хатты дӕр нӕ къухтӕ хсӕм, это самое главное. Хер нӕуи маскӕ теттӕ нӕ дарӕм, фӕлӕ хер мӕнӕ 34-й маршруты къухтӕ кӕм кӕуыл ӕвӕрой, ахӕм бынӕтты дезинфекци кӕнын сӕумӕ стыр бузныг стӕм водительтӕй. Хсызгон мын у, гайттӕр ма сӕ сӕрфынц, гайттӕр ма сӕм кусынц иууыл, цӕмӕй не нӕниздзинад нын хъахъхъӕнынц, сӕ бон куыд у, афтӕ. Ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын уӕлдай ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг дунейы парахат кӕны вирусы ног хос – коронавирус, зӕгъгӕ. Уымӕй нӕ фӕрынчын уӕвыны тыххӕй хъӕуы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕхдӕр къухтӕ хсын, стӕй ӕхсӕнадон бынатмӕ цӕугӕйӕ медицинон маскӕ дарын. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны республикон газет «Рӕстдзинад-ыл» ӕххӕст кӕны 97 азы. Йӕ тираж 5 минмӕ ввахс. Рацӕуы къуыри фондз хатты. Фыдӕбоныл кӕнынц 40 адӕймагӕй фылдӕр. Дзыллон информацион фӕрӕзты хсӕн рӕстдзинад зӕгъӕн ис ӕмӕ ахсы уӕлдай бынат. Уарзынц ӕй ӕмӕ йӕм алы бон фенхъӕлмӕ кӕсынц алы кары адӕм. Суанг ма фӕсарӕнты цы ирӕттӕ цӕры, уыдон дӕр ӕй бирӕтӕй рафыссынц. Куыд архайынц абон рӕстдзинады кусджытӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмиля. Газетыл фыдӕбон кӕны 40 адӕймагӕй фылдӕр. Алчидӕр сӕ ӕххӕст кӕны хицӕн хӕстӕ. Йӕ рауадзынӕн хъӕуы бирӕ хъару ӕмӕ тых. Баскаты Эльзӕ кусы рауагъды редакторӕй. Йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ нын ӕргом кӕны. Секретары куыст у тынг вазыгджын, тынг. Йӕ абарӕн ис мӕнӕ хӕдзары фсинимӕ. Ӕрбахастой дын, мӕнӕ дӕ разы ис хойрӕгтӕ. Мӕ уыцы хойрӕгтӕй ды цы хӕринаг скӕндзынӕ? Алы ӕфсинӕн дӕр ӕндӕрхуызон вӕййынц. Еуимӕ йӕ мӕ бон абарӕн ис. Уымӕн ӕмӕ цалдӕр ӕрмӕджы мӕ сӕ куыд ӕрвӕрай, куыд рарттива. Газет рауагъды редактор куы бабӕстон кӕны, уӕд дарддӕр бахауы компьютерон цехы кусджыты къухтӕм. Ӕрыгон чызджытӕ макетмӕ гӕсгӕ саразынц газеты фарс, ӕмӕ удвӕллойы кусы мыхуыр чи кӕны ӕрмӕджытӕ, уыцы къорд дӕр. Тӕлмац дӕр сӕ ацы кабинеты фӕкӕнынц. Сирвӕзт ӕруадзыны или фӕкъаддӕр уыдзысты. Цгъойты Хазби газет «Рӕстдзинад-ы» кусы ӕнусы ӕмбисы бӕрц. Ӕрбацыд хӕрзӕрыгон лӕппуйӕ, университеты ма куы ахуыр кодта, уӕд. Йӕ сӕйраг редактор уӕд уыд Хъаныхъуаты Владимир, 30 азӕй фылдӕр фӕкуыста ирон адӕмы сӕраппонд. Уый хъӕппӕрисӕй ӕрыгон фӕлтӕрджын журналисттӕ райдыдтой газетӕн лӕггад кӕнын. Уыдонимӕ зындгонд фыссӕг, этнограф ӕмӕ журналист Цгъойты Хазби. Уӕдӕй абоны онг йӕ зӕрдӕ нӕ сивта ацы газетыл. Куы ӕрбакъахдзӕф кодтон Рӕстдзинадмӕ 1910 азы, уӕдӕй фӕстӕмӕ никӕдӕм ацыдтӕн, ӕрмӕстдӕр кусӕг газет Рӕстдзинад-ы. Газет Рӕстдзинад-ы кусджытӕ уыдтӕн, фыццаг сӕ уацхӕсджытӕ нӕ хуыдтой, фӕлӕ литературон кусӕг, кӕстӕр литературон кусӕг, литературон кусӕг, стӕй фӕстӕ бӕрнон секретары хӕдивӕг. бӕрнон секретарь, редакторы хӕдивӕг, иу афӕдз та фӕдӕн редактор. Ӕмӕ дзы алы куыст дӕр бафӕлвӕрдтон. Рӕстдзинады цы алыхуызон уацтӕ мыхуыргонд цӕуынц, уыдон разӕнгардӕй цӕттӕ кӕнынц фӕлтӕрдджын уацхӕсджытӕ. Уыдон сӕ иузӕрдион кӕсджытыл сты ӕнувыд. Газеты сыфтыл фенӕн ис ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, ахуырад, наукӕ, культурӕ, спорт ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстаты фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Баскаты Уырызмӕг ӕрвылбон спорты чи фесгуыхт, уыцы фӕсивӕды тыххӕй фыссы. Республикӕйы цы спортивон фӕзындтытӕ ис, цы ерыстӕ дзы вӕййы, цы амӕй ай сӕрӕндӕр лӕппутӕ ӕмӕ нӕм чызджытӕ ис, уыдон тыххӕй цӕуылнӕ хъуамӕ радзурӕм? Иронау уыдон куы фӕкӕсынц, уӕд расыгӕй махӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы. Бӕргӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куы кӕниккой нӕ газеткӕсджытӕ, уӕд махӕн дӕр ӕхсызгондӕр уаид, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, разӕнгарддӕр кӕнид ноджы тынгдӕр. Мах фӕнды, цӕмӕй ирон адӕм ма рох кӕной газет. Редакцийы сӕрыгон фӕсивӕд кусы, уыдонӕй сӕ иу Хъамбердиаты Мысосты номыл премийы лауреат Гасанты Валери. Ацы газет йӕ сабибонтӕй нырмӕ уарзы. Йӕ мады фыд Мыртазты Дауырбег уацтӕ кӕсгӕ-иу ӕй йӕ фарсмӕ ӕрбадын кодта. Уый йӕм тынг цымыдисаг каст, абоны онг йӕ цард баст у газетимӕ, ӕнтысгӕ дӕр ын бакодта. Ӕппӕты разӕй мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы редакци, фӕлтӕрты хсӕн дзы бастдзинад кӕй ис, уый. Ӕмӕ фӕлтӕрты хсӕн уыцы бастдзинад цас ӕнгомдӕр уа, цас хуыздӕр уа, уыйбӕрц йӕ ардӕм цы ӕрыгон кусджытӕ цӕуа, уацхӕсджытӕ, техникон кусджытӕ, уыдон уыдзысты фӕлтӕрдджындӕр, уыдон уыдзысты зондджындӕр, уыдон уыдзысты зӕрдӕйӕ ӕнкъарагдӕр. Уымӕн ӕмӕ цард фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕуы. Газет Рӕстдзинад-ыл ӕххӕст кӕны 97 азы, йӕ тираж у 5000-мӕ ввахс, къуыри рацӕуы фондз хатты. Ирыстоны разагъд лӕгтӕ фидар бындур кӕмӕн сӕвӕрдтой, ахӕм ирон ӕгъдӕутты артдзӕст. Абон газеты хӕрзхъӕддзинадыл архайы йӕ сӕйраг редактор Хозиты Барис. Цы хорздзинӕдтӕ скодтой, уыдон дӕр мах нӕхицӕн хӕсӕн нымайӕм, уыдон бахъахъхъӕнын. Ӕмӕ нӕ къухы ӕфтгӕ дӕр кӕны, уымӕн ӕмӕ йӕ уӕхӕдӕг зонут, мӕнӕ газеты раздӕр уыдис бирӕ тематикон фӕрстӕ нӕ, ӕмӕ уыцы фӕрстӕм ма мах бафтыдтам ноджыдӕр дыууӕ, иу дзы у нӕ Иры фӕсивӕд. Кӕддӕр 15 азы размӕ цыдис, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ иу 15 азы нал цыди. Фӕлӕ йӕ мах сног кодтам. Уӕдӕ мӕнӕ профессионалон литератор чи нӕ у, фӕлӕ сфӕлдыстады мидӕг йӕхи чи фӕлвары, уыдон дӕр нӕм ис сӕрмагонд рубрикӕ «Газеткӕсджыты сфӕлдыстад». Фӕлтӕрдджын хистӕртӕ кӕм уа, уым кӕстӕртӕн раст фӕндагыл ӕрлӕууын ӕнӕмӕнг у. Азтӕ цӕуынц, дугтӕ кӕрӕдзи ивынц, уӕддӕр рӕстдзинадӕн йӕ ном нӕ ивы. Цы бындур ын сӕвӕрдтой йӕ райдайӕнӕй, уый фарн бамынӕг кӕнын нӕ уадзынц редакцийы кусджытӕ. Рӕстдзинады тырыса хӕссынц фидӕны ӕнусмӕ. Айларты Емеля, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Йӕ цӕрӕнбынат ӕнӕбары чи ныууагъта, ахӕм 800 бинонтӕ райсдзысты цӕрӕнуӕтты сертификаттӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕ арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад. Рахай сын кӕндзысты 2 миллиард ӕмӕ 34 милуан сомы. Фарон ацы хъуыддаджы фӕдыл рахай кодтой 1 миллиард ӕмӕ 8 милуан сомы. 2008 азы та уыдысты 1 миллиард соммӕ ввахс. Уӕд ӕххуыс райстой 500 бинонтӕ. Цӕрӕнуӕтты сертификаттӕ райсынц паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны цӕрынц 1995 ӕмӕ 1992 ӕзты ӕнӕбары йӕ цӕрӕнбынат чи ныууагъта, Гуырдзыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ахӕм цӕрджытӕ. Ныридӕгӕн цӕрӕнуӕттӕ райсынмӕ рады лӕууынц 900 бинонтӕ. Уыдон дӕр сертификаттӕ кӕй балӕвар кӕндзысты, уымӕй ныфс ис, арӕзтад нӕ республикӕйы фылдӕр кӕны. Сабинӕ уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Сабинӕ, хъусӕм дӕм. Афтӕ у Мараты цӕгӕй дӕр. Цӕгат Ирыстоны Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад хатдзӕгтӕ скодта цӕрӕн хӕдзӕртты нымӕц фылдӕр кӕныны программӕйӕн. Сфӕлхатт кодтой фӕстаг ӕхсӕз азы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цы дзы рауад, уый уын мӕнӕ нӕ интерактивон къулыл ӕвдисӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ цӕрӕн хӕдзӕртты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Афтӕмӕй 2014 азы эксплуатацийы радтой 170 000 квадратон метрӕй фылдӕр. 2010 азы та 228 000 квадратон метры. Ӕхсӕз азмӕ бӕрӕггӕнӕн 58 000 фӕфылдӕр. Жилье ӕмӕ городская среда национ проектмӕ гӕсгӕ ивгъуыд аз Цӕгат Ирыстоны пълан кодтой цӕрӕн хӕдзӕртты 214 000 квадратон метры саразын. Фӕлӕ нысангонд пъланӕй фыргуыст фесты. 15 000 квадратон метрӕй фылдӕр рацарӕзтой. 2019 азы ӕдӕппӕтӕй фӕзынд цӕрӕнуӕтты 228 998 квадратон метры. Уӕдӕ ацы аз дӕр арӕзтад рӕзы. Фаронимӕ абаргӕйӕ фӕфылдӕр авд нӕхъӕн ӕмӕ дыууӕдӕсӕм хай проценты. Ӕдӕппӕтӕй 30 156 квадратон метры цӕрыны уавӕры онг бацӕттӕ кодтой хи хӕдзӕртты 4144 квадратон метры бӕрц. 2002 азы фӕнд кӕнынц эксплуатацимӕ раттын цӕрӕнуӕтты 238 000 квадратон метры. Электрон тыхдӕттӕг телтӕ цы трассӕтыл цӕуынц, уыдон сыгъдӕг кӕнын райдыдтой Россети Цӕгат Кавказы кусджытӕ. Нысангонд пъланмӕ гӕсгӕ энергетиктӕ сыгъдӕг кӕндзысты 25 гектары онг фӕзуат. Фыццаджыдӕр уал бакусдзысты социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ цы хызӕгтӕ ифтонг кӕнынц электрон тыхӕй, уыдонмӕ. Бакусдзысты куыд Дзӕуджыхъӕу, афтӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, афойнадыл бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕй ссыгъдӕг кӕнын у ӕппӕты ахсджиагдӕр. Уый руаджы электрон системӕ кусдзӕн ӕнӕкъуылымпытӕй. Уӕлдӕфон электрон тыхдӕттӕг линитӕ афтӕмӕй ӕдасдӕр кусынц. Уыимӕ ма хъӕдты ӕмӕ цӕрӕнбынӕтты зынгсирвӕзтӕй къаддӕр тӕссаг у. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц афӕдзы дӕргъы, фӕлӕ сӕ фылдӕр хай конд цӕуы уалдзыгон ӕмӕ сӕрдыгон рӕстӕг. Бӕлӕстӕ бахсӕдынц уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Цӕгат Кавказы энергойы районты хайӕдтӕ сифтонг кодтой ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй дӕр, пайда кӕнынц сӕрмагонд техникӕйӕ. Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой цъӕх фӕлыст нывыл кӕнын. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг райдайдзысты дидинджытӕ садзын, уыдзысты бирӕ алыхуызон мыггаг. Уыимӕ ма базилдзысты газонтӕм дӕр. Дзӕуджыхъӕуы цъӕх фӕлысты уавӕрмӕ кӕсы ведомствоты хсӕн арӕзт къамис. Йӕ уӕнгтӕ сты республикӕйы экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад, паддзахадон автоинспекци ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц паддзахадон стандарттӕм гӕсгӕ. Администрацийы профилон хайады разамонӕг Газиты Маринӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг куыстыты архайынц горӕты цӕрджытӕ дӕр. Цъӕх фӕлыст нывыл кӕныны куыстытӕ ахӕсдзысты фӕззӕгмӕ, базилдзысты фӕзтӕм ӕмӕ сквертӕм. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ горӕт ӕнӕхъӕнӕй нывылгонд ӕрцӕудзӕнис. Уалдзӕджы ӕмӕ сӕрды та горӕт саив кӕндзысты дидинджыты декоративон композицитӕй. Цавӕр хоры мыггаг ныссадзын хъӕуы, цавӕр техникӕ у хуыздӕр, уыимӕ цавӕр программӕйы хъӕуы бацархайын, хъӕууон хӕдзарады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыцы фермертӕн, уый тыххӕй радзурдзыстӕм сӕрмагонд центры. Сты республикӕйы алы районты фӕзындзысты фермертӕн ӕххуыс ӕмӕ хъӕууон кооперацийы рӕзты федералон проекты фӕлгӕты. Куыд кусынц, уый тыххӕй дарддӕр ме мкусджыты ӕрмӕджы. Йӕ чысыл фермӕ Тлаттаты Аслӕнбег байгом кодта ӕхсӕз азы размӕ. Уӕд бацархайдта паддзахадон программӕйы ӕмӕ райста хъӕугӕ ӕххуыс. Гранты фӕрцы 500 000 сомӕй самал кодта стурвосы 15 сӕры. Сындӕггай йӕ фермӕ рапарахат. Стуры нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр. Ууыл Аслӕнбег ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕллойгӕнгӕйӕ сӕйрагдӕр у дӕ куыст уарзын. Балӕвӕрдтон хъӕууон хӕдзарады министерствомӕ грантмӕ гӕххӕтт ма мын баххуыс кодтой, радтой мын 500 тысяч. Ацы хъуыддаг афтӕ у, адӕймагӕй гыццыл куы нӕ уарза, стӕй ӕрмӕстдӕр ӕвӕццӕгӕн ацы куыст нӕ, цыфӕнды куыст куы кӕна адӕймаг ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, уӕд тынг зын у уыцы хабар кӕнын. Айтӕ афтӕ, мӕ ӕртӕккӕ куыд фӕзӕгъынц, Кӕстӕртӕ уже ахӕм куыстытӕ бирӕ нал уарзынц, иууылдӕр рӕстӕг ахӕм ӕрцыди. Фермер ацы аз йӕ зӕрдӕ дары паддзахадон ӕххуыс райсыныл. Уый фӕдыл бацӕудзӕн районы хъӕууон хӕдзарады управленимӕ. Фермертӕн ӕххуыс чи кӕны, уыцы центрмӕ ӕрвылбон ӕрбацӕуынц горӕтгӕрон районы цӕрджытӕ. Специалисттӕ ӕмбарын кӕнынц алыгъуызон программӕты архайыны фӕтк. Фарстатыл бакусынц афойнадыл. Фарон паддзахадон программӕтӕ сӕххӕст кӕнынӕн рахай кодтой 380 милуан сомы. На сегодняшний день у нас идет программа. Абоны бон махмӕ кусы бинонты фосдарӕн фермӕтӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн ӕххуыс кӕныны программӕ. Кӕй фӕнды дзы бацархайын, уыдоны документтӕ исӕм. Уый фӕстӕ ацӕуӕм фермӕмӕ, аивӕрз кӕнӕм ӕппӕт аиппытӕ ӕмӕ хъӕндзинӕдтӕ. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн ӕххуысы центртӕ фӕзындысты фарон. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ фермертӕн у удӕнцой. Ам ӕххуыс кӕнынц суанг хоры мыггаг ӕмӕ кусынӕн хуыздӕр кусӕнгарз равзарын. Уртаты Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрвылаз фӕзынынц ног минералон хъацӕнтӕ ӕмӕ хи бахъахъхъӕныны фӕрӕзтӕ. Уымӕ гӕсгӕ фермертӕн сӕ хӕдзарадты сӕ бон у пайда кӕнын нырыккон технологитӕй. Мах хъуамӕ байтауӕм 15 мины гектары надхор, минӕмӕрдӕг картоф ӕмӕ халсартӕ. Ӕмӕ уыцы мӕнӕ надхор, цавӕр надхор та хъӕуы, мах сын уый амонӕм, цавӕр сорт райсой, кӕмӕй райсой, цас удобренитӕ бахӕссой. Хӕдзарадты нымӕц Цӕгат Ирыстоны рӕзы. Уый тыххӕй зӕгъынц профилон министрады дӕр. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады управленийы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, районты цӕрджытӕн ӕххуысы центры дуӕрттӕ кӕдфӕндыдӕр сты гом. Агропромышленнон комплексимӕ баст фарстатӕн адӕмӕн райсӕн ис дзуапп ӕмӕ консультаци. Алы районы дӕр нӕм ис ӕртӕккӕ хъӕууонхӕдзарадон управлени. Ис дзы управленийы хицау, ис дзы специалисттӕ, агрономтӕ, зоотехниктӕ, бухгалтертӕ. Алы бон дӕр кусынц ӕмӕ цӕттӕ сты, цӕмӕй уын консультацитӕ радтой, уый тыххӕй. Пъамидор зайын кӕнынмӕ, джитъри зайын кӕнынмӕ, нахторы куысты, цыдӕриддӕр ис хъӕууонхӕдзарадон куысты. Растениеводческий продукци кӕй хонынц, еуым сты цӕттӕ ӕмӕ кусынц. Амалхъом адӕмӕн ӕххуыс райсыны сӕрмагонд центртӕ ис республикӕйы алы районы дӕр. Адӕмы курдиӕттимӕ кусынц райсомы фараст сахатӕй изӕры ӕхсӕз сахатмӕ. Бӕлвырддӕр информаци базонӕн ис Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ хойраджы министрады официалон сайты. Брытъиаты Феликс, Пелиты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм чысыл рекламӕйы фӕстӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковы равзӕрстой ӕхсӕнад «Динамо»-йы регионалон хайады сӕрдарӕй. Снысан ӕй кодтой дун фыццӕгӕм ӕвзарӕн конференцийы. Архайдтой дзы министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты разамонджытӕ, алыхуызон делегациты минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕр кадджын уазджытӕ. Ӕмбырды ӕппӕтуӕрӕсеон физкультурон-спортивон ӕхсӕнады куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Сӕрдары хӕдивӕг Дзитойты Валерий куыд радзырдта, афтӕмӕй домин ӕстӕсӕм, домин нудӕсӕм ӕзты «Динамо»-йы хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд 40 спортивон ерысы 15 сывӕллӕттӕн. Уыдоны хсӕн ӕрвылазон спартакиадӕ рог атлетикӕйӕ эстафетӕтӕ номарӕн чемпионаттӕ. Фыццаг хатт нӕ республикӕйы сарӕзтой къахдзоныгътыл бырынӕй ерыстӕ дӕр. Ныртӕккӕ цӕгатирыстойнаг «Динамо»-йы сконды ис барадхъахъхъӕнджыты ӕмӕ паддзахадон уагдӕтты минӕвӕртты 16 спортивон къорды, ӕдӕппӕтӕй 9000 адӕймаджы. Уыдон ӕмхъӕлӕсӕй ӕхсӕнады ног сӕрдарӕй снысан кодтой Михаил Скоковы. Министр ныфс бавӕрдта, профилон ведомство дарддӕр дӕр ӕмгуыст ӕмӕ ӕххуыс кӕй кӕндзӕн ӕхсӕнадӕн, уымӕй. Динамо-йы ныртӕккӕ кусы 13 секцийы спорты дӕс хуызӕй. Архайынц дзы 1100 сывӕллоны. Ахуыр сӕ кӕнынц 14 дӕсны тренеры. Сывӕллӕтты хсӕн спорт ӕмӕ ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц. Уый тыххӕй ӕхсӕнад ӕмгуыст кӕны куыд мидхъуыддӕгты, афтӕ физкультурӕ ӕмӕ спорты министрадимӕ, стӕй Дзӕуджыхъӕуы администраци, реабилитацион центр «Алани» ӕмӕ «Стимул» спортивон скъолаимӕ. Конференцийы кӕронбӕттӕн схорзӕхджын кодтой 2019 азы спартакиадӕйы хуыздӕрты. Михаил Скоков сын балӕвар кодта кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ кубоктӕ. Цӕгат Ирыстоны Хуссар ӕфсӕддон зылды бастдзинады 200 ӕфсӕддон архайдтой «Уверенный прием» конкурсы. Сӕххӕст кодтой сӕрмагонд нормативтӕ, равдыстой профессионалон ӕмӕ физикон цӕттӕдзинад. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады хуыздӕр минӕвӕрттӕ ацыдысты цӕлхдуртимӕ фӕндӕгты. Ӕфсӕддонтӕ райтыгътой сӕрмагонд системӕ, уымӕн лӕвӕрд уыд цыбыр рӕстӕг. Ахуырадон хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кодтой радиацион, химион ӕмӕ биологон хъахъхъӕнынады нормативтӕ. Фӕлтӕрӕнтӕ фадат радтой тохы сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Конкурсы пайда кодтой нырыккон комплекстӕ, бастдзинады пункттӕ, спутникон станцӕтӕ ӕмӕ техникӕйы фӕндзай иуӕджы. Уӕлахиздзаутӕ бацархайдзысты ерысты уӕлдӕр къӕпхӕны. Хуссар ӕфсӕддон зылды артиллеристтӕ та Сараздзысты минометтӕй ӕцӕг ӕхстытӕ, ацӕудзысты Тарскӕйы полигоны. 240 миллиметрон хицӕуӕгты минометтӕ «Тюльпан» ӕмӕ 230 миллиметрон хицӕугӕ сармадзан «Пионӕн» арӕзт сты быдырон бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ ӕндӕр фидартӕ пырх кӕнынӕн. «Тюльпан» минометы калибрӕн ӕгас дунейы ӕмбал уӕвгӕ дӕр нӕй. Дур-дурыл нал ныууадзы ныхмӕлӕуджы артиллерион ӕмӕ ракетон батареятӕй. Ныппырх кӕны знаджы ӕфсӕддон техникӕ дӕр. Ахуырты архайдзысты 1000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр ӕмӕ техникӕйы 101-ы. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Уӕрӕсейы Конституцимӕ ивддзинӕдты фӕдыл сараздзысты ӕхсӕнадон ӕвзӕрстытӕ. Сӕ рӕстӕг уагхӕлдтытӕ куы рабӕрӕг уа, уӕд аххосджынты гӕнӕн ис ӕмӕ ӕфхӕрдзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Ӕмбӕлгӕ закъоны проектимӕ сразы сты Паддзахадон Думӕйы. Депутатты ныхӕстӕм гӕсгӕ закъоны сӕйраг хӕс у, цӕмӕй ӕвзӕрстыты рӕстӕг адӕмы бон уа сӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ схъӕлӕс кӕнын. Ӕвзӕрстыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ сӕ тыхы бацӕудзысты. Ӕвзӕрстытӕ куыд арӕзт уыдзысты ӕмӕ сӕм куыд цӕттӕ кӕндзысты, уый уагӕвӕрд фыст у закъоны дыккаг уацы. Фӕбӕрӕг ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ Уголовон кодексмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстыты рӕстӕг гӕххӕттытӕ стӕй ӕвзӕрстыты бӕрӕггӕнӕнтӕ фальсификаци кӕнӕн нӕй. Дорога памяти акцимӕ цӕттӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны. Ныртӕккӕ уал республикӕйы ӕмбырд кӕнынц сӕрмагонд ӕрмӕджытӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыдоны тыххӕй. Дарддӕр сӕ ӕрвитдзысты Мӕскуымӕ. Равӕрдзысты сӕ иумӕйаг сӕрмагонд базӕйы. Уым уыдзысты хӕсты ӕппӕт архайджытӕ дӕр. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад цы проект бацӕттӕ кодта, Уый сӕрмагондӕй цӕттӕгонд ӕрцыд Уӕрӕсейы президенты курдиатмӕ гӕсгӕ. Акци «Дорога памяти»-йы фӕрцы цы ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кӕной, уыдон уыдзысты Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты аргъуаны галерейы. Акцийы сӕйраг нысан у, цӕмӕй хӕсты амӕттаг чи фӕци, уыцы хӕстонты хиуӕттӕ сӕ хъӕбатыры историйы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурой. Ныртӕккӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у, йӕ хиуӕттӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, Уыдоны къамтӕ ӕрвитын бынӕттон ӕфсӕддон къамисариаты постмӕ. Уыдон та сӕ арвитдзысты сӕрмагондӕй Мӕскуымӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Мӕскуыйы парк Патриоты байгом уыдзӕн гӕрзифтонг тыхты сӕйрагдӕр аргъуан Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилеймӕ. Аргъуанмӕ цы фӕндаг цӕуы, уый иууылдӕр нырыккон технологитӕй уыдзӕн ифтонггонд, зындзысты дзы хӕсты ӕппӕт архайджыты нӕмттӕ ӕмӕ къамтӕ. Дзӕуджыхъӕуы рабӕрӕг кодтой, ӕнӕзакъонӕй электрон тыхӕй чи пайда кӕны, ахӕм цӕрджыты. Ӕппӕт закъонхӕлдтытӕ дӕр фӕнысан кодтой разамынддӕттӕг компани «Россети Цӕгат Кавказ-ы». Цӕгат Кавказ энергойы кусджытӕ ссардтой ӕнӕсӕрмагонд бадзырдӕй электрон тых чи бауагъта, ахӕм пайдагӕнджыты. Уый тыххӕй хъусын кӕны профилон куыстуаты пресс-службӕ. Мадзалы фӕлгӕты дӕсгай хӕдзӕртты алыг кодтой рухсдӕттӕг телтӕ. Уыимӕ ма 11 нымайӕн гарзы куыстой къуылымпытимӕ. Фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр куыстуатмӕ арвыстой курдиат, цӕмӕй сӕрмагонд бадзырд бафыссой. Дзӕуджыхъӕуы профилон куыстуаты разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕрмагонд бадзырдтӕ бафысдзысты хӕдзӕртты хицӕуттимӕ се ппӕтимӕ дӕр. Барвӕндонӕй электрон тыхдӕттӕг телтӕй чи спайда кӕна, уыдоны ӕфхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Тонировкӕ, зӕгъгӕ, профилактикон операци дарддӕр цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй бӕрӕг кӕнынц хӕдтулгӕйы ӕвгтӕ нысангонд домӕнтӕй саудӕр сты ӕви нӕ, уый. Инспектортӕ шофыртӕн ӕмбарын кӕнынц, транспорт техникон домӕнтӕн дзуапп куы нӕ дӕтта, уӕд шофырты ӕфхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Фыццаг хатт инспектортӕ ивар рафысдзысты 500 сомӕн, дыккаг хаттӕн 1000 сомы бӕрц. Уыимӕ ма машинӕйы хицау ӕппӕт къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр хъуамӕ аиуварс кӕна суткӕйы дӕргъы. Шофыртӕй бирӕтӕ бынаты айсынц саугӕнӕн гӕрзтӕ. Хӕдтулгӕйы хицӕуттӕй домӕнтӕ чи нӕ баххӕст кӕна, уыдоны ӕфхӕрдзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Суанг ма авд суткӕйӕ 15 суткӕйы онг сӕрмагонд бынаты фӕбадыны. Хӕдтулгӕйы ӕвгтӕ сау кӕй вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ шофыр нал сарӕхсы ӕмӕ ӕрцӕуынц фӕндаггон фыдбылызтӕ. Уымӕ гӕсгӕ инспектортӕ сидынц, цӕмӕй хӕдтулгӕ ӕппӕт техникон домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕтта. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц цӕстфӕлдахӕн мийы тыххӕй цау. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы ӕртыккӕгӕм хайадмӕ ӕххуысагур фӕсидт фӕндзай фондзаздзыд бынӕттон цӕрӕг. Нӕлгоймаг куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕрыгон нӕлгоймаг. Йӕхи схуыдта банчы кусӕг. Куыд радзырдта, афтӕмӕй нӕлгоймаджы картӕйӕ сисынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ӕхца бахъахъхъӕныны тыххӕй банчы мӕнгкусӕг бадомдта картӕйы номыртӕ ӕмӕ нӕлгоймаджы телефонмӕ цы хъусынгӕнинаг ӕрбацыд, уый. Банчы мӕнгкусӕджы домӕнтӕ ӕххӕстгонд куы ӕрцыдысты, уӕд картӕйы фесӕфт 75 мин сомы. Ныртӕккӕ ацы цауы фӕдыл арӕзт цӕуынц сгарӕн агурӕн мадзӕлттӕ. Иу сыгъзӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ дыууӕ бронзӕ майданы. Ахӕм у цӕгатирыстойнаг богӕлтты хӕрзиуджыты голлаг. Тюмени ацыдысты Уӕрӕсейы ерыстӕ дзюдойы. Хӕцыдысты дыууын ӕртӕ азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, уыдон. Ӕдӕппӕтӕй 500 спортсменӕй фылдӕр бронзӕ майдантӕ райстой Гӕджиты Алинӕ ӕмӕ Ӕлборты Аланы. Ӕвзист майданы хицау та сси Хъайсынты Мӕдинӕ. 73 килограммон уӕзы сыгъзӕрин майдан райста Гомосты Давид. Боролся шесть схваток. Хӕцыдтӕн ӕхсӕз схваткӕй, фыццаг ӕртӕ уыдысты зын. Фыццаг бон афтӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ цалынмӕ дӕ норттӕ схъарм кӕнай ӕмӕ дӕ тыхтӕ банкъарай, уымӕн фӕхъӕуы рӕстӕг. Финалмӕ хӕстӕгдӕр мын уыд ӕнцондӕр, мӕхимӕ ӕрцыдтӕн, мӕ улӕфт дӕр ахӕм зын нал уыд. Ӕппӕты фылдӕр тыхтӕ бахардз кодтон ӕрдӕгфиналмӕ рацӕуыны бар райсыны схваткӕйы. Фыццӕгты хӕрд кодтон, фӕлӕ кӕронбӕттӕны мӕ ныхмӕлӕууӕгыл уӕддӕр фӕуӕлахиз дӕн. Нӕ спортсменты ерыстӕм бацӕттӕ кодтой тренертӕ Джиоты Герас, Гӕбӕраты Автандил, Хуыгаты Виталий, Беккуызарты Алик ӕмӕ Цӕгӕраты Хъазыбег. Чемпионаты сарӕхдзинад равдыстой дзюдоисттӕ ӕгас Уӕрӕсейӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕм ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уӕлдӕр къӕпхӕнты ерыстӕ ӕмӕ гран-приты. Дарддӕр йӕхи ӕвзыгъддӕр чи равдиса, уыдонӕн уыдзӕн дунеон чемпионаты архайыны бар. Ныр цӕгатирыстойнаг спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Европӕйы Кубокмӕ. Ӕвзарӕн къӕпхӕн ацӕудзӕн майы Оренбургы. Чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ хӕцыдысты ӕмӕ адӕм, тынг бирӕ адӕм уыди ӕмӕ нӕхи лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ дзӕбӕх рахӕцыдысты. Гамосты Давид хсӕз схваткӕ рамбылдта, финалы хӕцыдис цӕцӕйнаг лӕппуимӕ. Мӕн дзӕбӕх рахӕцыди ӕмӕ рамбылдта. Дзюдойы оценкӕ Японӕй йӕ рамбылдта. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн боныхъӕды тыххӕй фӕлладуадзӕн бонты ӕвзӕрырдӕм аивдзӕн. Къӕвдайӕ уӕлдай ма уардзӕн мит дӕр. Уӕлдӕфы температурӕ ӕрхаудзӕн дӕс градусмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы гидрометцентры. Цыппӕрдӕсӕм мартъи ранӕй-рӕтты уардзӕн къӕвда 2000 бӕрзӕнды тӕссаг уыдзӕн зӕйтӕ рацӕуынӕй. Быдырон ӕмӕ хӕххон районты та тас уыдзӕн зынгсирвӕзтытӕй. Уӕлдӕфы температурӕ уыдзӕн 5-7 градусы хъарм, боныгон 14-19. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.